Mak, kami baliak lu, tarimo kasih, Mak. Yo, yo, Nakan, elok di jalan, Nakan, nak. Yo, Mak. Lah, baliak sakali. Yo. Kalera, Mamak, kalera. Lai basakolah dulu, nak. Udah, udah. Yo, sana ya. Ka situ langsung. Buruan, pasiennyo banyak. Di sana guru ngucok, ah. Ya udah, kau. Mamak cilako mah. Tambah sakik, ah. Ni, pulang lah, Bucok. Ya, itu dia apa? Dak lah minum jamu je mah. Bukan, mungkin dia datang, pasien itu penuh. Sakadang tu badan ah, bisa nyubek sakik ah. Nah, udah, coba. Dia lagi standby. Ih, lain tak taniayo kamu, Cok. Udah. Oh, tibo lah, cik. Ba kan? Lah segak kan?